Birta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Paipai niphai 21 arni World Senior Citizen Day arni pachetong dunsi Karbi Sar Ranghang Amei atum pen Diphu Lurlangso Rangsina Sarpo Cultural along mei padopon. Karbi Sar Ranghang Amei meiphu Padma Shri Dhoneswar Ingti pen mei chepahemphu ponsi kongchunbangpi Sangpi Sima Ronghangpi pensi aluhi atum aphan pachinipon. Aluhi aman peng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung, EM Surjya Rongphar lapen ongdung man peng kedo atum chetongdun. Karbi Sar Ranghang Amei koson pensi kepangtang ponjima lapen arta ke-ong muchot atum chingrum pen keklem kedam thekjima pusi laso amei along chethan chimumpon. Karbi atum man peng kedo lapen kesar muchot atum pen laso asong amahang pathek ponsi tumi laso ajaimek dengdunlo. Lapen laso amei along ongdung man peng kedo atum chetongsi chingki chethan along ning aronglo puta EM Surjya Rongphar ahin pen ningje. Sar Ranghang Amei arni, pu kepanong arni. Dak ilitum Diphu along tame Sar Ranghang Amei pen patirpi ponsi dak pini laso Senior Citizen Day ketalon pon dolo, lasi labangso along CM sir aphan phalo, neliphan ta nangphalo, lasi ning arong parlo ilitum dak Karbi angbong, mane Karbi Anglong Karbi Sar Ranghang Amei, mane senior citizen ko labangso keseng pon thek apor abangke. Lasi labangso neli mohet neli lamthe ta ningjelo, aphrang 1994-95 aningkan tame labangso kesengji aphan kebor-i dolo, puvoiphit sitame halabangso ahut ke non ason senior citizen mata avedet amatsi amonit aphai ta pachok un-e amatsi seng thekthedet pu alamthe dolo. Ta non abang si theklonglo pini ason dak anuttin atum tame kopine le kopine kethektang, komane pen ke-retire tang, komane officer, komane ACS officer lo, komane sakuri kethe pen ke-retire tang, komane jutang jubat, mane hirbang tokbang lahaiso atum an dak chetong-etlo, lasi labangso asong ardi dojot asong isi nangmanlo, lasi lason ansose khei along kesung keboi ahut tame alangtum alam ardi, alangtum alamthe kepaklangdun pen ardi kelongji aphan ta isi asong ason nangmanpo, la ta isi ro ako isi abangke lasonlo non ove chuprek chu apor ahut api apo atum aphan kosonlo kechelana ne ba kelang kepangkre pu labangso isi ilitum Karbi angbong kelang dokok non abangke. Aphrang aphrang ke ilitum bang akhei atum aphan thekdunlong, ape apo atum aphan ha konane amela along thon kok tang ho, ha konane Kumbh Mela along pondet ma bidam kok tang ho pu do. Ta non ke lason ke an kali pusitame ilitum along tame api apo atum aphan saru pu amat kelang kepangkre jo lason do. Ta hala sai jongsi non labangso asong jongsi dokoklo pute lahai pen tame kadokave alangtum akesung keboi aphan isi sorkar aphan kepachini pon un ahut ba kaprek kaprek along kelang pon kachetu pon labangso avarsai dopo pusi neli matha. Choklo bo. Arta ke-ong muchot sarpi sarbura atum aphan aso osu atum kanghon kangjinso kave pen kesung keboi kachetong nang atum dodo. Lapen sar muchot sarpi muchot atum kedo kedam kachingki chethan aphan isi along klam do pen ning kacheparong aphan kenangsotlo pu matha ponsi kedamtang 2024 Phre niphai 21 arni si Karbi Sar Ronghang Amei mahang pathek ponlo. Laso arni mahang pathek pondet pen World Senior Citizenship Day arni talon ponlo. Laso katalon pon mesen pen pachun ponlong apot kacherap kachetodun anparta Karbi Sar Ronghang Amei chunbangpi Sima Ronghangpi pen pachoro pajir pon. Pini arni ke itum Senior Citizen Day, lake International Senior Citizen Day lo. To pini nangtum kado media atum aphan neli lamthe thanthe aphrang kardom pajirlo, kardom. Pini aphrangsi do-an Sar Ronghang, mane senior citizen pulo. Latum kadokave aphan ta kardom pajirlo. Pini dak nangchetongdun atum lapen nangchetongte atum an aphan ta neli ning kangsam akardom pajirlo. Si pini nelitum labangso program kedeng pon labang ke nelitum chu kedamtang ingdeng kethom general meeting Sar Ronghang Amei laso ahutsi chingvai ponsi pini arni labangso Senior Citizen Day talon nang pu cheparai pon pensi pini pado ponlo. Si nelitum Sar Ronghang Amei keseng pon lake October achiklo tarik 20. Si non an abang ke ni, pini an abang ke nelitum chiklo jon nerkep anbak plenglo. Si nelitum kedamtang la chiklo jon nerkep angbong penang an akam angdeng keklem pon pado-o thekthelang pu tahai pi setame kosonsi nelitum labangso asong kapangtang pon thekji ma, laso alamthe aphuthak nelitum batai batai chingvai ponlo. Lasi nelitum labangso asong abang nelitum registration kekoriji aphansi matha ponlo. Pen ke nelitum mane ladak Diphu angkang chot kali, North East angkang natma Karbi kedo la-an atum aphan ta nelitum pangrum pon pensi labangso senior citizen lo Karbi Sar Ronghang Amei kam klem ponji pu abangsi matha pon. Lapen ke ning arong alamthe abang ke kesar kesar atum pini ladak labangso asong along nangcherap nangchetodun alanglitum ahin pen bidi sore nangkepidun lapen ke labangso asong along amat setame Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai ason thakta si mane maiphu arpu pek iklo. Lapen laso along ako working president abang ke kehai Chandrakanta Terang, ex MLA lo, lapen ke Lunsepo, alangliphan si working president arpu pek ponlo. Lapen laso angbong general secretary ke neli methang amat lo, lapen ke ako inut dothorang general secretary Professor Bernard Rongphar. Lapen do-olang lason vice president bang arloso banghini, pinso banghini si nelitum thik ponlo. Inut abang ke Sasikala Hansepi lo, lapen inut abang ke Khirla Teronpi lo, lapen ke Hemari Tokbi, lapen inut abang ke Hemari Tokbi pen labangso ke, kematha pon abang ke lapu helo je non akai la monit atum isi ang arta ningkan throkkep plengdet sakuri klem atum abang ta retired po, lapen ke kaprek kaprek akam klem ta ningkan throkkep lo pulo tangte alanglitum mane methang aphan mane senior citizen lo pu laso abang ke mane methang chehok lo. Lapen laso senior citizen lo pulo tangte ba la kesar lo pulo tangte nelitum mane methang keduk kesung ba nelitum kedamtang kopi pisi keklem kedam akeme kaheno kadokave seta alamthe aphuthak mane kachingvai rap kachingki rap ari sangho lahai setame itum mane chelongle, mane methang methang akam arpu ansi chibi, hem along setame asomar, asopi noi, asopo noi, asomar atum noi ta bang methang methang akam cheklempo, la kesar atum aphan abang ke mane pine koirok ason ta chetheklong, penang an atum along abang ke mane ke apai amethang akam busy thu-ong amat apai apo aphan chelang apor ave, po loneliness mate lason hai. Mane kopilo loneliness a feelings dokok titi. Lasi la an atum la laso Sar Ronghang lake sar kekhri atum an, mane isivet dosi itum kopi akeduk kesung ma, ining arong chipi, ining ke-oi alamthe setame chethan, ako ko alam setame chethan chimpa, ason pen ining karong dolo, ason pen ke aning ke-oi dolo, lahai kadokave, mane netum kechethan kechimum a-platform akenangsot pusi matha ponsi laso asong abangke sengponlo. Lalo lasi ning karong alamthe abangke senior officers atum, ACS officers ta dolo, doctors atum ta dolo, lapen ke sakuri keklem atum, retired tang atum, teacher atum, retired tang atum, an atum setame pini dak nangcherap nangchetongdunlo. Lasi pini nangtum setame theklonglo, netum ardi, laso asong along ardi ko-ansi doma ave ma abangke abangphu ala atum aphan nanglitum kelang penta chinilo pusi neli abang ning thelo. Lalo lasi non neli along do, baideo alang abangke lake finance secretary lo, nelitum labangso asong nang pensi pini pan amuluk setame netum pachetong theklo, lapen lahai khoros pati kadokave ta pini nanglitum athengno nelitum choro ingtung akehai Tuliram Ronghang, Honorable CEM, alangli netum aphan la financial lakh ni nangkerapdun ajoine si netum lahai pachun pon unlo lasi. Lason thakthak nelitum mo aphi aphi setame lason keklem kedam along setame alangli nangchechakdun do, kaike setame nangcherap nangchetongdunji pu. Pini abang alangliphan si chief guest hanglo setame alangli sikjik a-program, party program kedo ajoksi, mane alangli abangke nangchetongdun un-edetlo. Alar abangke hala Honorable EM lo, Mongol Sing Timung aphansi nangchetoidunlo. Lapen ke aso hala Surjo Rongphar, lata EM lo, Honorable EM lo, alangli setame nelitum kachophang ateng, kachopha ateng, alangli nangchetongdun pen, alangliphan atum banghini aphan ta ning aklong pen choro parlo. Kechengsi kachepho terang atum lake Chingri Sports Club lapen Archim Sports Club atum angbongsi kepathu pangcheng ponlo. Kadokave team kep do. Paipai niphai 19 pen chengsi Mojiti niphai 6 arni an kepathu angdung kiti padopo. Kapathu kecheng apor lake arni kangsam porphai 3 pensi chengponlo. Laso football kepathu along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi ingpu ponlo. Laso amei along kachetongdun manpeng kangtuinei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdunsi mei along lamthe kejai ke kapathu ning kehang charli nangji, kapathu ahin thekser lote ili ale do, okpran mesen asai lapen pirthe adang ta kapathu ahin thekser pulote anong jumi ta dopo. Lapen kereng avarsai ta kelongdui muchot pu ta athengno lamthe jaipon. Nilip MAC Pabitra Rongpi, MLA Dorsing Ronghang, MAC Sorbon Kumar Telenga, Nilip Sports Association meiphu Winson Ronghang ahin pen kethanpon ke Nilip Sports Association arta kecheng pen pining ningkan an ningkan 39 plengtanglo, seta kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along CEM arpu kikhi atum ke lason iphong ta nelitum along nanghumri aphan vangvepinlang. Non henlo kechengsi aphong kepathu ning kehang atum aphan ning kepathe lapen ning cheparong tekang kevang apotsi nelitum Nilip Sports Association ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan suri suri kachoro pajirpon. Nelitum 39 years plenglo. Tebon setame kedamtang aningkan setame belek a-CEM ason nelitum lason along ai humri re. Tebon setame pini arni keme nelitum Sports Association aphan lapen khela dhula jitu aning kehang atum aphan alangli encourage tekang Sir Dr. Tuliram Ronghang atum aso a-program along nangchetongdun apot neli alangliphan ta choro parpiklo, lasi ning thelo alang setame neli Sports Association aphan chinghonpon opo pusi ning theponlo. Sir, team ko-an bak doji ladak? Ladak a-team along abangke lason non club dik, itum 10 ta team do, mane team kep do. Team kep do. Laso aphan ke pini pen chengponsi mo 6 September an itum pajirponji. Kalang. Te la winners ke ko-an lo sir, pathik ke nang? Nelitum ke lake winners ke ne isi ke nelitum laso khela ke players selection aphan si itum. Kami isi prize money ba sabsup nelitum thik do laso. Lasi hala final ni isi itum. female atum aphan ke award sai ave bo sir? Non amat nelitum labangso abang nelitum osomar aphan pacharli ponbom lang. Klemponji la mate nelitum prapjin nelitum klem. Non la arta ke ko-an atum mo sir non ke? Labang nelitum ke arta labang nelitum langponpe, labang ke open. Club ke. Pu ladak pensi itum categories abang si kete itum selection abang itum langponji osomar aphan pana age categories abang itum hadak abang itum place long. Pini kechengsi kechepate atum komat lo sir? Team. Lake pini kechengsi ke Chingri Sports Club, lapen isi ke Archim Sports Club long. Ko-an apor abang sir pangcheng ke? Pangcheng ke non ke actually abang ke itum jitu 3 o'clock itum abang chengpon. Choro sir. Thank you. Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.